Alors nous allons continuer avec Laura et Florine. Et si on apprenait à écouter la formation de l'infirmier anesthésiste à l'auscultation pulmonaire? Bonjour à tous. Florine Châtelain ici qui est IAD en neurochirurgie au CHU. Et moi Laura Flective, je suis IAD au bloc gynécologique et obstétrique de Gênes de Flandre. Et on a été invités aujourd'hui pour vous présenter notre mémoire qui a été réalisée en 2024 et qui portait sur la formation de l'IAD à l'auscultation pulmonaire et qu'on avait intitulée « Et si on apprenait à écouter ». On vous présentera d'abord un peu le constat qui nous a amené à s'intéresser à ce sujet-là. On avait réalisé également une pré-enquête et puis comment on en est arrivé à notre question de départ. Ensuite, on vous présente succinctement l'étude qu'on a faite avec sa méthodologie et les résultats principaux. Et puis une petite perspective pour la suite de notre mémoire. Donc notre constat de départ et le souhait de travailler sur l'auscultation pulmonaire part du fait que lors de nos premiers stages, on s'est rendu compte de l'importance de l'auscultation pulmonaire, mais nous étions novices puisque nous n'avions pas eu de formation au préalable et nous ne savions pas comment se positionner, comment utiliser le stéthoscope et ce que nous devions entendre lors d'une auscultation pulmonaire. Donc pour cela, pour valider notre question de départ, nous avons réalisé une pré-enquête auprès de 5 professionnels, donc 5 IAD, et des entretiens semi-directifs. Ce qui nous a amené à poser notre question de départ, donc comment former les IAD à l'auscultation pulmonaire afin de leur permettre de réaliser ce geste de façon efficiente et instinctive. Au niveau, donc suite au développement de notre mémoire, nous avons réalisé une étude. Donc ici, je vais vous présenter la méthodologie de l'enquête. Donc nous avons utilisé 2 questionnaires en ligne, donc 2 questionnaires distincts, un pour les étudiants, un pour les IAD. Donc nous l'avons diffusé sur Internet afin de cibler un plus grand nombre de personnes au niveau national. Au niveau des étudiants, nous avons récolté 263 réponses et au niveau des IAD, 106 réponses, donc ce qui était plutôt représentatif de la population. Au niveau des limites, nous avons ressorti donc notre temps qui était imparti. Nous aurions aimé approfondir notre travail à une plus grande échelle. Nos connaissances en statistique qui étaient un peu limitées pour l'analyse de nos données. Et le ressenti et notre étude qui était basée plutôt sur le ressenti des IAD et des étudiants et non sur la réalité. Et donc, nous, on aurait aimé intervenir sur le terrain pour avoir les faits réels. Alors, pour ce qui est des résultats principaux, on a constaté que 46% des IAD et des étudiants IAD avaient reçu une formation à l'auscultation pulmonaire, mais que cette formation, elle était principalement réalisée sur le terrain, donc lors des stages pour les étudiants IAD, et ce qu'on a appelé par transmission des pairs pour les IAD, donc avec les collègues IAD et avec les médecins anesthésistes. 67% d'entre eux jugeaient que la formation qu'ils avaient reçue était tout à fait incomplète. Et 63% des IAD et 89% des étudiants IAD jugeaient que leur connaissance vis-à-vis de l'auscultation pulmonaire dans le cadre des interventions et donc en anesthésie était limitée. Cependant, ils connaissaient tous les temps auscultatoires et ils étaient majoritairement effectués au bloc opératoire. Donc, lors d'une question, on a souhaité savoir si les étudiants et les IAD ressentaient des obstacles à l'auscultation pulmonaire. Et le principal obstacle ressorti, c'est donc le manque de formation, de pratique et d'expérience. Pour répondre à notre question de départ, nous avons souhaité savoir quelle serait la formation la plus complète pour les étudiants et pour les IAD, pour l'auscultation pulmonaire. Donc il nous est ressorti l'association de la théorie, donc une base sur la théorie avec une formation initiale sur l'auscultation, sur les bruits auscultatoires, sur les pathologies en lien et sur la technique d'auscultation. Ensuite, l'écoute des sons sous forme de simulation ou de TP. Et la pratique en stage avec la transmission des pairs et le compagnonnage
puisqu'on sait que la bibliothèque auditive et l'aisance sur l'auscultation se gagnent avec la pratique. Alors après nos résultats de mémoire, l'école nous a proposé de réaliser un cours pour les étudiants IAD de première année, donc en début d'année, plutôt sur le premier semestre, qu'on a fait pour la première fois l'année dernière et qu'on va réitérer cette année. Et dans ce cours, on commençait par reprendre un peu les bases d'anatomie, physiologie pulmonaire. Ensuite, on présente un peu le stéthoscope et son utilisation, les champs pulmonaires pour poser correctement les bases, les temps auscultatoires qui tiennent à cœur à Mme Christophe, surtout au bloc opératoire, et pourquoi c'est important de les réaliser aussi. On s'appuyait sur un support vidéo, des bruits auscultatoires, parce qu'ils n'ont pas toujours tous été entendus, donc ça permettait déjà d'avoir une première écoute avant d'aller en stage, ou en tout cas le deuxième stage. Et on faisait un peu un lien avec les pathologies et les incidents aigus qui peuvent survenir au bloc, parce qu'il ne s'agit pas de remplacer l'auscultation médicale, mais bien de pouvoir gérer au bloc opératoire et de détecter des événements aigus. Et l'auscultation peut nous aider pour ça en tant qu'IAD quand on est seul dans la salle, le temps que le médecin anesthésiste arrive. Et on finissait notre cours par un temps d'échange où on discutait un peu de l'expérience des étudiants et puis parfois les difficultés qui étaient ressenties en stage par rapport à ça. Et donc pour faire suite à notre mémoire, donc dans la promo suivante, un groupe a choisi de travailler également sur l'auscultation pulmonaire et de réaliser un scénario de simulation. Et pour accompagner les étudiants en stage, donc, l'école a acheté des stéthoscopes à double écoute pour les visites de stage. Merci pour votre écoute.